Saboni nang Agartala. Sabona ning Bisramganj. Saboni nang Kanchanpur. O party muno tui na tong plaza. Hasteni thungkrung tongkhor. Tiaba dangmani sora oro jaknai purang mong. Kok sanai holong siro khognai hasteni hapong khathai. Joyoi nai tong dinoro chini khora. Like
Shamungo suno subana Mahai nono kulum yatama Bishi basini ni kairo mahudulu Dubu mana bahai kepona Bishi rasan muka sembeni ni zaru Mokubai hambarila Kasumano kogai bini hamari lekawai Haini mano sesun panke nokna Hambari lainai lobir sablainai Aitani shamu kahano se Kapal serang lainai Baskamu kan lainai Jishno shibi na hari se Dishirang zakne warok hamari se Orang sakni hani besar
Jisule Jeno Ring Hode Tongo Ring Manok Nadi Waisa Okunjuno Kachom Dikisa Ojora Tongsani Kaki Pilya Hate Bunago Kulai Dai Salsa Okomori Tana Salsa Okumawi Tana Salsa Tripurahani, Tripuri Dofa, Jambori Khadiva, Horam Shahori, Ringhoro Jesu, Kunjukai Tongiva. Alchubzorani, Salsung Saifaika, Tumasi Sadiva, Haidi Bayasa, Haidi Jalaisa, Habawatana. Dong Thai Lo Asing Zaga no Bole Bini Kapang Pioge Tonggui Nai Bobai Lang Mania Motok no Tubu Tonggui Nai Bobai Lang Mania Motok no Tubu Kok naya borok ni langmawo hamsa mengkeri simia mas mak omor nai kok nanai borok ni langmawo ke hamsa mengphainai simia ayo kolok bo nanai Paithak ni jorawo satok jak mongok kalai bainai kebama tabok subraina poitok klayo nei tongnai rok Kristoni thanio bokrok bomui saya phungmungo kalai yawe satok tektono soimannai rokhe borokni phola theiphano thangnai Pandani pelawo olangmani khorang pandanai tonai jotto khapani takhuktai bukhuk sona ang haina hai hamjakma tei chibairo itinini pandawo lam sokjafio belaike hambai narok jotto na pandana nai tomani bagui tei kaitoni kok thairokno khnaregui srangragui tomani bagui belaike hambai jengtini bo kaitoni kok thai khnalaibonai smai katalni na phunukjakmani bisap remsi tham pangsukunismi tangti char jorano tei poitokhlainai asuk kwbangma toma bisingo baksake Muklik kaisa bisingono tisai tlangjak bainai tai baksake busak slai tlangjak thanigo khobjagui mania angbai sinai borok tekto bai tekto kotor jorawo khobjak bainai satok jaknai borok alongo chopjak bainai buthar jak bainai Kristono poito khlayo hnoi tamokhe kaitor a bini mangoi
मा थैनाय रकनि फलानबो मोथाङै तलांनायखौ आ बिसिसनि टेक्ट बाय टेक्ट कटरनि जरावो ख्रिस्टनो कसलखे गोबांमानो अंखर बनाय तामुखे बरक पयत खालायनाय रकनो लामा कररनाय वानामा सिंसा सामुं रक ख्लायि फुनु फायबायनाय बरक लामा कररवानि बागै गोबांमा बरक बनो न पयत खालायबायनाय अमनो मासियांखा नै आयांखे आ बरक काइतरनि आरिसे बिने मंनि नाम्बार न 666 उनाय फारि अकक थाइनो ति जों ताबक काहाम के खनालायनाय सोलोंलायनाय ताम खेरसा मंतां साखनाय सेकां बखानो तियार ख्लाय नालायग्राना Nawi tontonai kapani kecingno ang tinini o lamani korang pandabo matanai sya subrai Jisu Kristo ni mangkatarbai hai kapang ya pari lam sok japi o kecing tinini pandabo ke jeng khana laiwana tei sreng laiwana phonok jakmani bujap remchi thani tang chukuni simi tangchi char jorano teibai phonok jakmani bujap remchi thani tang chukuni simi tangchi jorao peila tama sijak tong jeng khok tangai nelegrasiwana Oro sing sijak nulaiwo khunju tongkheba okok no khnadi khajak thothok hingkheba bo khajak naine sengbai buthar jak thothok hingkheba bo sengbai buthar jak naine oro no kaitonni bororok kha malok nai poitobu ma khlainai nichingoro sijak nulaiwo khnawi tongnai khapani kiching khunju tongkheba khnadi nei oro hai cheng seijak noglai phiolangkha o kokthai engkha kaitonni kokthai khnanai rokno samang tongmani sisarawi rophimani kokse rumbichap remchini tangchi sniwo sao khnama bising tuise poito phaibo nei khnawi tonjanai khapani kiching kaitonni kokthai no je khnai mano yasagi mano abo borok rokni thanise khnaya hingkhe khnayai bo tongwi mana yasagyai bo tongwi mana borok rokni thani abo tui yakari rojak mung tongo khnawi tongnai khapani kiching kwbangma borok tongo khunju tongo haifano kaitonni kokthai no khnana naya gja borok rok oro juhon samani kokrok abo
nini bagui buya ani bagui buya ang asukle khaka jawo aboti hai tek towo nang kalai gala ang khakawo aboti tek towo angbu kalai gala nei khnawi tonjane khapani kiching tam hinba phunuk jakmani bujak rembriwo se sajak srai srai khe omo motha tisai langjak mayagulo se angnai nei o hawo a jorawo motha se tonglak bopro jorawo mla tekto kotor ni jorawo johon samani borok angkha tekto kotor ni jorawo o hawo kaito no poito khlainai rok no diwise johon sawo moitonarik di tekto kotor ni jorawo kristoni ari ne o hayong no naikol nai bo paina phalna roya hinkhe kebo paiwi phalibo mangla kebo o kristoni ari hayong no naikol tui khe tabuk jora naikol yakhogja kaitor boni sakni borok no saw bono taka sobai dinai abo bai nini langmao kaham sophaigla tomuno nang a tekto kotor ni jorawo duljakhe asukni tekto no nang mase masoi sinai khnawi tonjane khapani kiching tabo o hawo phola kathar boni samongo tongo borok no chubawo katerewo akrokhe tongo phola kathar mothati sait langjakma yagulo boni a samungno bo khlaigla shaitan se khen rojak sinai boni asukni samung tomarok no khlainani kaitor borok no srapsani bagui jora ronai subano hmle shaitan no subrai jisu sawo mathai simani kothoma kaham remnei chibri ni tangnei chinaigo a jora no bara riya hinkhe khorok saphano kathang tonglak nai aboni bagui a tekto kotor jora bo bisisni sengnai khnawi tonjane khapani kiching a bisisni wo belaika tekto rongnai subrai jisu kristo no poito khlainai borok rok aro khobjak lak jisu no poito khlainai rok boni sakang mol philiti saitlangjak nai nang jisu no poito khladi phonok jakmani bujak remchi thani tangsi sawo chung thanglai suana oros chung sijak nulaibo afru ang yabrui tei masano hani kasai phaima nukha mera busa hai boni bokrong kongnui phia a dragon pungma hai khe kok sawo khnawi tonjanai khapani kiching chung puila noklaigramani yabrui wngkha hayong naikol nai borok no buthu khlai mannai aboti borok tabo kiching noklainai tongtharni bokrok no tui kiching puilani no sinina tukma sukle tabukni yabrui no sinina tuklai glakni mawan sugo puilani yabrui twijlangni pasabo tabukni ulni khe hakungni pasabo tamo phellaima tongna twijlang wngkha hayongni borokni mari tini hayongni asuk borok kwbangma twi aphal nangjak hai lenglaiwi tongbai borok rok khakchang mungkwrwi wngwi tongbai borok rok lengla mungkwrwi hakungni pasabo hnwi chung ulni yabrui no khanalaikha a hakung abo Palestine ni marise naikhe nobo nuknaino a ulni yabrui abo Israel ni se pasabonai Israel hani bachaboya hinkhe ba bahaikhe borok bono Masia hnoi yachaknaiba aboni bagui a Israel hani no o ulni yabrui pasabonai khnawi tonjanai khapani kiching phia mera sani haikhe boni bokrong tongo nei chung thaichingo khuk tanglaikha abono tui chung tabok wansoi nalaibano o kok thai srai srai khe sawirubo o ari Kristo no je mansak jora tui srangnai puilani yabrui bo Kristo no kebengnai ba Kristo ni ari tabukni ulni yabrui kheba
ख्रिस्टनो सोलोंमा बिसिंतै बनो केबेंनाय आबनि बागै ताबकनि याब्रैबो बनि आरिनो मेरा सानिहाय बनि बक्रं तंनाय तामुखे मेरा बुकुर जुमजाक गेगुमा हायसे अ ताबकनि उलनि याब्रै बो सोलोंनाय संसारनि सुमसकनो तलांगै थांनाय कायतननि बुसानो जहन सिमानि कथमा काहाम रेमसानि तांनाय चिसुको जों अककनो सिजाक नंलायबो ताबकनि उलनि याब्रै बनि मोसुं तै सामों तांना बागै बासाबग्लाक आ सिकांनि याब्रै मोसुं तै खे सामों तांनानि से अ ताबकनि उलनि याब्रै बासाबनाय ख्रिस्टनि आरिनि मुसुंमानो खलायनानि से तांनानि से अ ताबकनि उलनि याब्रै एबा दियारि फात्रा बासाबनाय बो ख्रिस्ट नै एंगै अंखरनाय बैरकनो हामजाकदि आकदि नै ककवामा साबायतनाय तामखे बिसिंगले केमा सिंसा याब्रै से गनां अंनाय पैलानि याब्रै हायनो कमा हायुंनि बररकनो लामा करबायनाय अ ताक उलनि याब्रै दियारि फात्रा माथाय सिमानि कथमा काहाम रेमस्नेनि तांची बावो सुब्रा जिसु ख्रिस्ट सावो दियारि फात्रा रक बाय हुस खे तंदिहनाय अ उलनि याब्रैबा दियारि फात्रा रकनि बखरकता अमनो ख्रिस्टनि आरि ख्रिस्टनि सामंनो खलायलायना बागै बरक खरक नैरक साकथारलाय नायलायनाय हाफानो खलायमान लायग्लाक तामुखे ख्रिस्टनो सोलोंना बागै शयतान बरक खरक नैले नांजागो हायनो हाय सुब्रा जिसु ख्रिस्ट माथाय सिमानि कथमा काहाम रेमनै चिब्रैनि तांनै चिब्रैयो साजाक दियारि फात्रा बासाबनाय ताताल ख्रिस्ट बासाबनाय नै खानाय तंजाय खाफानि किचिं बेलाखे किरिमा सिंसा फनुक जाकमानि बजाब रेम चिथानि तां चिनियो जों थानायसुवानो और जों सैजाक नलायो बो सिकांगो बासाबनाय आ याब्रैनि सुवार कतर बाय बिनि बुसकांगो सामों खलायखा बो संसार बाय संसारो बेबाक टनाय रकनो कसा कतर हामजाक सिकांगो बासाबनाय आ याब्रैनो खुलुम रखा निचंर सैजाक नलायो किचिं फनुक जाकमानि बजाब रेमची स्निनि बुसाक फालनाय ताताल मथानो अ उलनि याब्रै जे मुजुं तैदुलनाय आ ताताल मथा मंद्रब मथा तेक्त कतरनि बिसिंतै मालायनाय जुहन खे आ मथानो मथा सासे हनिया बुसाक फालनाय से हनो सय मथाले हानो याकार थांजाकसे आ जरावो तेक्त कतरनि जरावो आ गबै मथा आबो ख्रिस्टनि बिहिक हनजागो हामजो कताल हनजागो फिया अ तेक्त कतरनि जरावो जों ताताल मथाबो नुकलायबो मंद्रब मथाबो नुकलायबो खानाय तंजानाय खाफानि किचिं अ पैलानि याब्रै बाय ताबक उलनि याब्रै रक हाम्रो वैमानो वानामा सिंसा सामंबो खलाय फुनो वैमानो हायुंगो अमनि बिसिंतैनो कमा बरक रक लामा करबायनाय बेलाखे हुसनि किचिं आरो दे सकलांनो टेक्तो कतरो दे माजाकलांनो आबनो तुइचम बेलाखे किरिना नांगो आबनि बागै सुब्रा जिसु ख्रिस्टनो पयतो खलाय बनि याक्रमै तंगै तना नांगो सुब्रा जिसु ख्रिस्ट जेफ्र फानो फाइमानो मूल फिलिति साइट लानानै बनि बसारकनो नाइसिंतंदि किचिं नाइसिंतंदि फनुक जाकपानि बजाब रेमची थानी तांची थानी सिमे तांची ब्रयो तामो सैजाक तंसं खुक तांगै नालायग्रासनाय दाबखे अरो जों सैजाक नलायो उलो फायनाय आ याब्रै सयदमनि सामों कतर रक फनुखा बबेबाक बररकनि बुसकांगो नखानि हरनो हावति खलाय तुबुखा बो सिकांगो फायनाय याब्रैनि
bwskango soidom ni samung phunukna rojakma bai sengsaro tongnai bebak borokno bo lama kororokha bo sengbai tanjagui suda thangui tongnai a yabrui mungui boni kaya hai tagdi nei sengsarni bebak borokno hankha khnawi tongnai khapani kiching mathai simani kothoma kaham rem nei chibrui ni tangnai chibrui o chang noklaio diari phatra rok no asukni wanama singsa tei soidam rok phunuknai chini sobrai Jisu Kristo a diari phatra baine huske tongdi nei chano sawo khnawi tongnai khapani kiching ongkhor mung bisap remsni ni tangchi sanismi tangchi nei jorao pharao bo haine dagio boni gon krang rokno chebuk snam laidi nai kubui ne borok bo snam laibekha tamokhe Aaron ni raidang abono monogui pabekha shaitan ni phan tongo a borok ni thani ulni a yabrui ni thaniobu a shaitan ni phan na tongnai khnawi tongnai khapani kiching mathai simani kothoma kaham rem thani tangchi sawo norok sumsok yakarkha nei ang norokno tui bai baptisma ruo tamokhe ani sai ulo phainai bole norokno phola kathar tei hor baise baptisma ronai bo ani sai kaplaiko angboni yaklap tuinani suda se chukya johon sawo bole horno tuiwi mungsa samung khlaya nai tamokhe Elijale nokhani hor tikhlai khana abono a diari phatra srenghi gophanai khnawi tongnai khapani kiching phunuk jakmani bwsap remchi chukuni tangni chigo noklaio a diari phatra horwo koksongjaknai hnai asuk jora bo horno thangnai borok abono nugui lama korojak bainai kaitorni borokle lama korobai glak nei maon sugo a diari phatra yabruni kaya tagui Jerusalem nokthar bisingo achugri renai mathai simani kothoma kaham remnai chibrini tangchi bani kok omon angai tongkhana nei makha kao Daniel diari salangmani a siring sorok khlainai selengma singsano norok noktharo basajak nukana amo tamo hinmani khuk tangnai sa saimanthang poito khlaibo o kaya basajaknai abo a puilani kayan ngai khnawi tongnai khapani kiching phunukjakmani bichap remchi thani tangchi bawo chung tuma seijak tong khuk tangi nalagrasnai oro chung seijak nalaibo sekango phainai yabrui ni a kaya kok saiman na tui khe phia bono khulum yarokno buthari mana tui khe ulo phainai yabrui a kayano mothangnani phan rojakha tei phunukjakmani bichap remchi thani tangchi dokni simi tangchi sni jarao chung seijak nalaibo a yabrui kusu kotor gerenggenang selengya jotono yagra yago eba khe talikhawo mari bui rokha a mari gerikhe ke ophana paibo maya phalibo maya a mari engkha yabruni bumung eba khe bumungni bagui number ni changro seijak nolaibo khnai tongnai khapani kiching o kaya te kisa alka kuk ngana nei mawan sugo aizaya te kobun diari rok salaibayo takjak kaya kok sawi manya nai Paul bu sawo a kok no kok takjak kaya kok sawi manya nai tamokhe oroni takjak kaya le kok se sanaikho a yabruni kaya belai wana ma singsa khe borok rok nukma bai a yabrino hayungni borok rok joto phaiwi khulumnani chengbai sinai khnawi tongnai khapani kiching tekto kotorni jorao omohai ngnai paifal angna bagui borok rok a yabruni mari number yagra yago eba talikhawo mabujak bainai
ya brai ni mari jeng saiman rawi rojak laya khnawi tongnani khapani kiching subra Jesu Kristo no a tekto kotor ni jarawo ya saknai rok poito khlainai rok borok kheba a number no nayani bagui a ya brai bai buthar jakbainai tanhar jakbainai suthar jakbainai satok jakbainai phunuk jakmani bwsap remchi thamni tangchi 4 wachang thanglaichwana oro jeng sijak nuglaibo oro no sina nango sinai borok bo a ya brai ni number lekhai saimano tamni hinba a number wngkha borok khoroksani mung bumungni number wngkha radok doksidok khnawi tongnani khapani kiching tekto kotor sok phaiya sak a borok sabo wngwi tongkha jeng kebo saiman laya a ya brai abo sabo wngwi tongkha jeng kebo saiman laya a borok sabo abono twi wansuklai jora rohol laiyai a ya brai ni phaising thangwi tongbainai rok no se jeng phirok rui matubulai thai hayade kiching aboni bagui jeng tini subra Jesu Kristo ni kothoma kaham no dakti piregnani nango koma borok rok bwkhaki philide phaibai no nei khnai tongnani khapani kiching nungni mapha taku bukhurok no nungkai toni kokno sadi tomung no borok yasak yakhongkhe nini jaitui kusti bisingo sadi borok a ya brai ni yagode soklangno belai khe krima sing sangnai boni yago sokha angkhe angle asuk saimanna bo musukya a ya brai ni number rok no twiwi hambai kaitor no bo khairok ma bai ang bono saimankha ani mothangnai sa nei khnawi tongnani khapani kiching nungbo hambai rodi nung bono saiman mani bagui Kristo ni ari no twiwi jora rohoriyai jeng Kristo no twiwi se teisa saimanna nangnai Philippi bisap remthamni tangchiwo Paul satui jengbo masalainai ang naima wngkha abo Kristo no saimanna bagui bo thangwi bachamani a phanno saimanna bagui bo bai baksa satokjakna bagui thaitaniobo bohai wngna bagui nei Paul sawo aro Philippi bisap remthamni tangchiwo khnawi tongjanai khapani kiching tini chini saimanjaknai kok wngkha o ya brai abo borok o kokthai anole phwrwngo borok no poito taklai sok din nei khnawi tongjanai khapani kiching Jeremiah bisap remchi 2 ni tang bani simi tang 4 joraobo kaitor a kokno sawo khnawi tongnani khapani kiching chung tabo kisa nahori nalaibano phunukjakmani bisap remchi 2 ni tang sawo oro jaga chung sijak nolaibo afro ang naisigui naiba Sion hathaigo mera busa bachajak nukha bobai borok khorokra sai tei sai 2 chi 2 tongo a borokni talikao mera busani bumung bai buphani bumung sijak nei chung oro srai ke sijak nolaibo khnawi tongnani khapani kiching chung abono twiwi bwskani pandao khnalainai tei kwama srengmung kotor tongo chung srenglainai afro manalai pisnai kaitor nongbai tongnasithing hambai khapani kiching belai ke hambai o pandano naitomani bagui tei panda paya sak jora khalogui o pandano naiwi kaitoni kok thairno srengmani bagui belai ke hambai chung belai ke kirima singsa kokrok tini khnai manlaikha tekto kotor jorani kokrok chung khnalaikha a bisisni tekto kotor jorao 666 number no kepalo eba yagra yago siltok jak yarok khe alongo sobjak bainai seprak jak bainai satok jak bainai buthar jak bainai omo haibo soiwi tongwi mannai borok rok khe subrai bai muthang jak bai phinai kaisa sini bagui kothoma kaham wngkha ahai kubui poito khlaiwi tongnai rokle a tekto kotor ni swkangno mul philui tisai tlangjak bainai aro
khobjaknani bagui जों चाइटक लाइबाना फाइदे अकक थाइनि बागै जों दाबो काइटना हामबाय रायनाय तै सुरिवै पान्दाना मथाकमा बखा थांलाइबाना सुरिनाय कोचोतनि सिना फकाइटना न बेलाइखे हामबाय नों जोंबाय तमानि बागै तैनि कक थाइरमानि बागै बेलाइखे हामबाय न बेलाइखे हामबाय पयटक लाइतनाय निनि बुसारक न आसुके हामजागो संसार टेक्टकतर फायाखो सखांनो मुखफिलि काइसा बिसिङो दिसाइट लानाय बुसाक स्लाइवै जों सासा बुसाक रवै लां थांबायनाय जों बनानो खातमै नायसिङै तंजाक अपाना नायतनाय जतनि नि बुसारक नबो अकक थाइनो बयतक लाइवै ननो नायसिं तंमानानि चुबादि तै नों बरक नबो खबजादि निन्थानि सुर्याफा काइतो तिनि जों सालाय मारक स्रोंलाय मारक खनालाय मारक न बखाव सुई तंमानानि चुबादि तै पद्रे पद हागबें बिरमान जों जालिं याकनि फियावै तंदि सुरिमा जिसुनि बैसाना आमेन बेलाइखे हामबाय खापानि ताखुक तै बखुक सं जतनो अपान्दानो नायतमानि बागै जों पान्दा पाइरोलाइसनाय बुस्कानि पान्दा हाय मालायलायफिनाय काइतर ननो निनि नगद जतनो हामारि बाय खबै तनासिथों हामबाय हाइदि थांनाय पान्दा फुनुकजाकमानि बिजाबनि सोंमारिनि साख्लाय मुंखना लायग्रानो थांनाय पान्दानि सोंमारिनि साख्लाय मुंखा दि फान खापांनि किचिं हाइदि दिनिनि सोंमारिवो हाबलायवानो दिनिनि सोंमारिखे फुनुकजाकमानि बिजाब रेमजि थामनि तांचिचारो याब्रयनि मुंनि नाम्बार बुसुक होनखामुं A888 B777 C666 D555 खापांनि किचिं असोंमारिनि साख्लायमुं खोनाफुंनि दामस्निनि बिसिंगनो जोंनो A B C D बमो ओंनाय साहरबायजादि जोंनि नाम्बाराव WhatsApp एबा SMS खलायै 8414859961 साहरफ्रु नरकनि मुं निकुमाबो सि रहरखे बेलाय न हामनाय नों अ पान्दानो जाजाखना हने खाख्लायो जोंनो मिस कल खलायदि हाखे नों बकप्लाय ओंनि मानवानो जों साक साकनो बैबाय मंखोजाकना मुसुंलायो मैतक थाइजाकनानि मुसुंलायो एलेम बाक्सावो काइटनि सामं थाइदि हाके बरगक गदक मारमै गोथां तं साक नना मैतक थाइ तंबायबाना Auntie, matagadi auntie. Among papa, ani lama belai no jungjalo kalaiza salbru no tegomani tongu. Awan nanti neng kaitan tongo hindi jeng suri lene.
chal tong puru nangano ring horo nangano ham jak shugo hani bagi wan shugo Lama